Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wa dunya wal akhirah. Qala al-Baydawi, berkata Qadhi al-Baydawi, wa ni'amullahi ta'ala, bermula nikmat-nikmat Allah, wa in kanat la tuhsa, sekalipun adalah nikmat Allah itu la tuhsa, tidak bisa dihinggakan. Nikmat Allah itu kada kau dihinggakan, kada kawa dihitung, tapi nikmat Allah secara garis besar tanhasiru, terbagi, terbatas. Tanhasiru, terbatas nikmat Allah bi jinsain, pada dua jenis, dunyawiyin wa ukhrawiyin, nikmat dunyawi dan nikmat ukhrawi. Nah, ya toh, ya kada. Nikmat Allah tuh kada kawa dihinggakan, kada kawa dihitung, tapi secara garis besar nikmat Allah itu terbagi dua, terbatas pada dua jenis, dunyawi dan ukhrawi. Dunyawiyu, maka bermula nikmat dunyawi, qismani, dua bahagi pulang. Nikmat dunyawi qismani, dua bahagi, wahbiyun wa kasbiyun. Nikmat nang di dunia nih, nang kita nikmati di dunia nih, itu ada dua pulang. Ada nang wahbiyun, semata-mata pemberian. Dasar Allah hendak memberi, bukan apa-apa, dasar diberi isidin kita. Dasar Allah nang memberi, menjulungi. Lain pada Allah, kada kawannya. Lain pada Allah. Bila wahbi ini sudah urusan Allah Ta'ala langsung. Karena itu ngarannya ngaran Allah itu Wahhab, yang maha memberi. Jadi bagus mengamalkan ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Bisa 300 kali saben habis sembahyang, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Maka akan banyak nikmat wahbi nang kada apa-apa, nang semestinya orang tuh berusaha. Karena kita mengamalkan ya Wahhab, ada berusahaan kita dapat kita aja. Hendak bisi motor, orang tohok becari, orang turu tohok berdagang, berusaha macam-macam, hanya kawan ngumpulan duit bertahun-tahun, hanya kawan nukar motor. Kita ada berusahaan ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, 300 kali habis sembahyang. Ibaratnya toh beri Tuhan, ngaran Tuhan ya Wahhab, ngaran Tuhan ya Wahhab. Kita mengamalkan ya Wahhab, Tuhan yang maha memberi. 300 kali habis sembahyang. Nah, apa aja hendak toh paribasanya toh, paribasanya nang perkara tuh dianggap mustahil. Dianggap mustahil secara adat lah, secara adat. Tapi kita rutin akan ya Wahhab, mengamalkan ya Wahhab nih tak diberi Allah Ta'ala tak. Atau bisa juga cara mengamalkan ya Wahhab itu dengan kita mengamalkan salat duha 2 rakaat kah, 4 rakaat kah, 6 rakaat kah, 8 rakaat.
Karena sujud terakhir di sembahyang duha itu kita baca ya Wahhab 14 kali. Nah itu tak inting nih tata asal sembahyang duha. Asal sembahyang duha. Hendak sugih kah? Hendak ngapa kah? Bismillah. Hendak alim, santri-santri ini hendak alim. Hendak alim kah hendak sugih kah? Hah? Kalau dua pilihan, nah kada boleh kedua-duanya, hendak alim hendak sugih. Baik alim, bila orang tuh bujur-bujur alim, sugih, dunia besarah, dunia itu nyaman aja. Tapi bila orang tuh sugih, ada mesti alim. Jadi nikmat dunia itu terbagi dua. Wahbiyun, pemberian, ada semata-mata pemberian. Wa kasbiyun, dan ada juga nikmat nang kasbiyun, diusahai. Kayak mencari rezeki ada aja nang diusahai kalau ada yang diusahai, ada semata-mata diberi, orang santai aja datang duit. Ada juga nang usaha dahulu, usaha mulai beisukan jam 6 pagi sampai sore. Ada mesti juga dapat duit juga. Nah kemudian fal wahbiyu, nikmat duniawi nang wahbi, semata-mata pemberian Allah toh, itu qismani, dua macam pulang pecahannya toh. Ada nang ruhaniyun, sifatnya rohani nikmat itu. Kanat khirruhi, seperti ditiupkannya roh fil abdi, pada hamba. Siapa nang kawan itu menang maulah patung mirip manusia, banyak aja nang bisa. Maulah boneka mirip manusia, kawah aja wah ini bukan Jepang, Cina. Maulah lukisan bunga sebenarnya aslinya, Allah aja manusia. Tapi meniupkan roh, siapa nang kawa? Lain pada Allah Ta'ala adakah? Ada danya nang lain pada Allah Ta'ala, ada danya nang kawa meniup roh nih. Karena roh ini urusan Allah, roh urusan Allah. Nang lain ada kawannya. Nah, itu anugerah Allah, semata-mata Allah menganugerahi lawan kita hamba. Semata-mata Allah memberi lawan kita. Namun kada Allah nang menjulungi. Cakannya roh nih kalau diulah oleh manusia lawas sudah. Bubuhan Cina, Jepang mau olah boneka mahirip lawan manusia. Kulitnya dari sintetis, nah apakah mahirip tuh? Roh aja lagi kadada. Man dengan kepintaran komputer AI kawah ini dipandiri menyampung robot. Tapi roh kadada. Karena roh ini ampun Tuhan. Sampai kapanpun kada akan ada yang bisa menciptakan roh. Kalau nang lain Allah mau memberi kesempatan, model memberi peluang aja diulah aja. Cuma ketika roh Allah sudah menegaskan yas'alunaka 'anir roh qulir roh min amri rabbi. Ada cagaran kau ditiru. Nah, jadi kita
diberi Allah nikmat berupa ditiupkannya roh ke jasad kita. Ini adalah nikmat yang besar yang Allah berikan lawan kita. Kita syukur. Dan suatu saat roh ini akan berpisah dari jasad kita. Itu yang disebut dengan kematian. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap jiwa yang punya roh akan merasakan kematian. Apa kematian itu? Berpisah roh dengan jasad itu tadi. Dirasakan Tuhan berataan. Hatta malaikat pun merasakan kematian itu. Malaikat punya roh, merasakan kematiannya. Semuaan makhluk merasakan kematian. Cuma lambat atau lakas kadanya Allah Ta'ala urusannya nita. Nah, pokoknya sebelum kiamat terjadi, semuaan makhluk akan dirasakan Tuhan. Nangarannya kematian, berpisahnya roh dari jasad. Yang nyaman tuh kayak orang-orang bahari itu hendak mati tahu. Aduh, seorang bahari lah, Gus Dur aja kayak Abdurrahman Wahid tahu sidin hendak mati. Sidin ziarah sidin. Bapak ini aku seminggu lagi di sidin. Kena kesini pulang diatar orang banyak ya sidin. Diatar orang banyak tahu sidin. Pas seminggu dasar diatar orang banyak ratusan ribu orang. Yang manu sidin menyambut sidin, maatar mulai tempat-tempat yang jauh, maatar jasad sidin untuk dimakamkan di pekuburan Jombang itu. Tahu sidin? Ada amalan nih sekira panjang umur bila membaca itu kada cagaran mati. Membaca itu terus kada cagaran mati. Nang 100 tahun ka umur bisa aja juga. Amalannya sakalah jadi baca imbas sembahyang. Subhanaman la ya'lamu qadrahu ghairuh wa la yablughul wasifuna sifatah. Ngisi itu aja. Bila baca itu sekali imbas subuh kada cagaran mati sampai zuhur. Bila bacaan itu imbas zuhur kada cagaran mati sampai asar. Bacaan itu imbas asar kada cagaran mati sampai maghrib. Mbak maghrib baca kada cagaran mati sampai isya. Mbak isya baca kada mati cagaran sampai subuh. Bacaan itu terus. Berapa ka umur kada cagaran mati? Nah, bila takdirnya sampai, biasanya orang-orang seperti itu dilupakan Tuhan. Atau bisa juga disuruh gurunya untuk ampih mengamalkan itu. Ada dahulu murid ayah negara kuitan guru di Gempa tuh. Umur panjang benar. Jadi datangnya anak nih kanu ayah ya bahulun anu nih. Pokoknya nang kuit nang anak nih apakah tahu juga garing tuhok menggaduh ada senanuan nih. Jadi jaya pada hinya ampih amalan kun itu ngaran suruhan peguruan ampih baca kad sampai balanggar minggu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kalau kita mengamalkan itu bila kada terbaca lagi ingat atau kada ingat ya aku udah habis zuhur atau habis isya teh kada terbaca tadi nah ingat enggak kalau mati malam ini. Subhanaman la ya'lamu qadrahu ghairuh wa la yablughul wasifun sifatah. Itu. Jadi nikmat nang semata-mata pemberian Allah itu dua bahagi. Pertama nikmat nang rohani, contoh ditiupkannya roh pada seorang hamba.
Kemudian wa isyraqihi bil aqli, wa isyraqihi dan bercahayanya, bercahayanya roh itu dengan akal. Akal itu apa? Nurun yakdzifuhullah ila abdihil mu'min. Akal itu cahaya yang Allah lontarkan, yang Allah letakkan kepada hambanya yang beriman. Dengan akal maka si hamba itu bisa kenal Allah. Dengan akal si hamba itu beribadat kepada Allah. Amun kada bakal, kada ada kewajiban ibadat. Orang gila kada bakal, biarnya punya roh tapi nya kada bakal. Gila kada wajib sembahyang, biarnya punya roh tapi nya kada bakal, kada wajib puasa. Biarnya punya roh tapi nya kada bakal, kada wajib bahaji. Jadi kita diberi Allah nikmat nih, di samping nikmat kita hidup dengan ditupkannya roh, kita diberi Allah akal. Bersyukur pulang kita. Dengan akal inilah kita bisa mengenal Allah. Dengan adanya akal kita bisa beriman kepada Allah. Artinya orang-orang kafir kada berakal. Akal lain otak. Akal lain otak lain. Akal ini cahaya yang Allah letakkan di hati hambanya yang dicintainya, sehingga dia bisa beriman kepada Allah. Orang kafir biar cerdas, profesor, doktor, penemu ini, tapi nya kada bakal, nya otaknya aja cerdas, tapi nya kada bakal. Buktinya apa? Profesor, doktor, nya kada percaya lawan Allah, kada kau mikirakan nih nang Tuhan nang mencipta nang sebujur-bujurnya nih nah. Kan apanya menuhanakan manusia kan kada kau mikirakan idenya, tertutup akalnya bisa kada bakalnya, kada diberi Tuhan akal, kada kau mikirakan nih nang wujud Allah, keberadaan Allah, kada kau mikirakan Allah tuh mustahil, artinya baranak, mustahil babini. Di luar negeri itu banyaknya profesor, doktor, tapi nya kada beriman lawan Allah, malahan maimani dengan patung, maimani percaya dengan bahwa Allah Ta'ala itu babini, baanak, lalu manuhanakan Nabi Isa. Di India manuhanakan patung, banyaknya profesor, doktor. Tanda akal itu lain otak. Kalau otak cerdas, Jepang bisa baulah ini, baulah itu, dunianya toh. Tapi mereka ada bakal. Mereka ada kenal dengan Allah. Mereka kada pinandu dengan Allah. Kecerdasan mereka hanya untuk khidmat lawan dunia. Sehingga orang-orang yang kada bakal itu Allah jadikan sebenarnya untuk melayani daripada orang-orang berakal. Orang-orang kada berakal daripada orang-orang kafir itu gunanya untuk melayani bagi kenyamanan daripada orang-orang yang berakal, yaitu orang-orang beriman. Orang-orang beriman nang pinandu lawan Allah diwajibkan menuntut ilmu. Bahari itu orang menuntut ilmu berjalan betis. Guru Hasanuddin, pendiri Al Hasaniyah Layap tuh sidin mengaji kamar dapur berjalan tulak mulai paringin nih. Berjalan kamar dapur mengaji ke sekumpulan keratun, guru di keratun. Ya nang je guru artinya hendak buah durian kah, jadi jisin san jasidin anu ada di paringin tuh 3 biji ya,
Bulik sih hari itu bulik berjalan mulai Martapura ke Paringin ini kalayap sudah. Betul ada sabujur ada sesuai lawan nang ujar guru. Putik kada bisiratan kada pulang imban itu tulak pulang Martapura. Man. Bayangkan orang bahari berjalan ada nang Basapida ada juga guru Rusdiansah orang Karuh toh. Sidin rancak bila hari Ahad 4 hari zikiran yo sidin toh bila sidin kedauran hadir. Sidin tuh mulai Karuh ke Martapura Basapida aja tuh lah. Kayak apa hikmahnya? Ada bahari benar, mun bahari kada kisah nih nang nyata aja nah pelaku sejarah nang masih ada aja nah kita bandir nih. Guru Rusdiansah tuh. Sepeda aja sih den, tulak ke Martapura mengaji. Lalu orang nang kada bakal nang pikirannya hanya dunia ini, Allah letakkan di utak mereka pikiran mereka kayak apa sakira kada lepah bersepeda nang berjalan sudahnya terciptalah sepeda. Padahal Allah menciptakan toh lewat hamba-hambanya nang memang dipilihnya untuk mengurus dunia aja, kada mikiran akhirat, kada mikiran kehidupan sesudah kematian. Nah, bersepeda selapah utak berpikir harus nih. Lalu timbul di pikiran orang-orang nang kada bakal deh, tapi cerdas utaknya. Lalu ada sepeda motor. Bahari sepeda motor nang masih menghidupi beingkal. Lapah juga. Lalu nang timbul bestatar. Alah. Bahari nang begigi lapah juga timbul nang metik. Ya apa? Itu orang-orang nang kada bakal aja itu tuh nang kada mikirakan akhirat, kada mikirakan ini mikirakan kenyamanan hidup dunia, bukan sagan inya kada juga sagan orang. Nah, orang ini apa sebenarnya orang-orang beriman. Sehingga orang-orang beriman itu kadang alih lagi menuntut ilmu. Kalau bahari berjalan batis, bersepeda lapah, bersepeda motor. Sepeda motor, kehujanan, kepanasan, bermotor. Mungkin kita orang-orang beriman kada beriakan Allah Ta'ala memikirkan itu Allah yang menyiapakannya. Dan untung kita dilayani oleh Allah dengan orang-orang yang memang dikehendaki Allah kada memiliki akal, cuma memiliki kecerdasan otak aja. Akalnya ada cuma tertutup. Kadab. Nah, jadi maksudnya di sini kalimatnya wa isyraqihi bil aqli. Bercahayanya roh dengan akal. Wa ma yatba'uhu, dan sesuatu yang mengikuti akan akal, minal quwa, daripada kekuatan, kal fahmi, seperti mempaham sesuatu, wal fikri, dan memikirkan sesuatu, merancang ini kan, wan nutqi, dan seperti bertutur. Nah, itu nikmat Tuhan yang semata-mata pemberian Tuhan tadi. Wahbi ngarannya, tapi nang rohani nang di dalam urusannya nih. Kemudian ada lagi nikmat wahbi yang kedua, wajismaniyun. Nikmat wahbi berupa jismaniyun, jasmani, nang kalihatan. Jasmaniyun, jasmani, nikmat jasmani. Kalau yang pertama rohani, nih yang kedua jasmani. Contoh ka khalqil badani, seperti diciptakannya badan kita. Allah Ta'ala maula alhamdulillah. Lihat ikam, coba ceramin
Alhamdulillah Tuhan merancangkan pasnya lah. Meleti lubang hidung ke bawah, caka lubang hidung ke atas kayak apa? Hah? Kebulang sangan tuh bang kita. Bila hari hujan, muasnya sudah. Jadi melihat bercermin tuh, jangan kada ingat membaca doa. Alhamdulillahilladzi, alhamdulillah nang dua bercermin. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Saya kira kita bersyukur. Allahumma kama hassanta khalqi, ya Allah sebagaimana engkau baguskan kejadianku, fahassin khuluqi, maka baguskanlah budi pekertiku. Itu doa yang diajari Nabi itu dihafal, diamalkan. Saya kira kita ingat lawan Allah. Dan nang hakikat syukur itu semalam ingat dengan nang memberi nikmat, ingat dengan nang memberi nikmat. Ka khalqil badani, seperti diciptakannya badan dengan sedemikian rupa. Masya Allah. Jangan bicara mintu nang dipandang diri seorang aja, nang diingat ma bungasnya li aku berapa puluh sudah nang karindangan lawan aku, berapa ikong nang artinya rusak gara-gara aku. Wah, itu nang dipikirkan. Udah ingat kalau Allah Ta'alanya. Wal quwa, dan seperti kekuatan, al halati, itu bertasdid, al halati yang bertempat, fi pada badan, kekuatan yang bertempat pada badan, al halati fi, yang bertempat pada badan. Anggota-anggota kita lihat, melihat mata. Banyak aja, ada sebagian orang yang diberi Allah mata, tapi matanya kada ada fungsi, butanya. Kita ingat pulang di situ Allah, kan kita diberi Allah mata yang bisa melihat, kita diberi Allah tangan yang bisa meraba, kita diberi Allah kaki yang bisa melangkah. Syukurnya maka tangan ini model nang anu nah elastis orang menyebut elastis kah, nah bebingkukan kau set bermaju mana nah bersurong bertarik luar biasa. Amun saan coba orang bola patung, bola boneka apa ada kok bergerak-gerak tangan kita, nah masya Allah, nah hendak saya kau berpanjang bahandap jeriji pulang, nah jeriji ada nang ini sagan, nah cap nah halus nih pang sagan manu talingan, nah nyamannya nah amun ini ada kawat, ini kan ada kawat nang ini, nah nang ini pang sagan manu hidung, nah jangan aja. Nah lengkapnya Allah Ta'ala lah. Jadi sebenarnya Allah Ta'ala tuh nampak. Mentinggaran Allah tuh ada Az-Zahir yang maha nampak. Di mana nampaknya? Di nikmat nang Allah beri itu nah. Ada usaha lain-lain. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Pada diri kalian, wa fi anfusikum, pada diri kalian, afala tubsirun, apa tidakkah melihat kalian? Lawan diri aja nah melihatlah ada Allah Ta'ala. Dan sebenarnya Allah Ta'ala itu zahir, maha nampak. Dengan kita melihat nikmat-nikmat yang Allah berikan lawan kita, bila mata hati kita terbuka,
kita akan melihat keberadaan Allah, tajalli Allah. Tapi kenapa kita ada melihat? Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Bahwasanya bukan mata yang buta, mata melihat itu, tapi yang buta itu adalah hati yang ada di dalam dada. Wal quwa, dan kekuatan, al halati, yang bertempat fih, pada badan. Wal hayat, dan keadaan-keadaan. Wal hayati, dan keadaan-keadaan. Al aridati, yang mendatang, lahu, bagi badan, minas sehati, daripada kesehatan, wa kamalil a'dha, dan sempurna anggota-anggota. Awak sebenarnya Allah tuh hendak melihatakan, mengatakan sidin itu ada karena kita ini lupa, karena kita ini lalai, atau karena kita ini picak kadang melihat, lalu diingatkan Allah sehingga badan kita ini berubah-ubah. Wak sehat timbul garing, maka sehat timbul garing. Siapa nang mau ulah garing? Nita. Asal kak bersih muha timbul ada jerawat. Dari mana tumbuhnya jerawat? Dari mana datangnya jerawat? Ayo. Kayak kuku nih nah. Tatak tumbuh pulang, di mana anunya? Pacul ha, kan ada akar-akarnya. Halo misalnya amun nang kayak pinsel nih lah. Nah. Bepanjang pulpennya. Pada saat ada nah isinya di dalam. Amun kuku nih tatak aja kan sampai di sini aja juga. Kadang sampai kuku kita sampai ke sini misalnya. Jadi bila tatak besulurnya. Kayak itu kah? Mana datangnya kuku itu nih panjang, tak mulai lagi halus kita nih, tatak panjang, cakai istilah anu tuh mun ada anunya. Ayo. Maka hebatnya bila kita beganal juga kukunya nih. Kakanakan toh, nah halus toh. Kan ini beganal juga. Rambut tuh juga, di mana datangnya? Mun kadang dari Allah Ta'ala. Nah sama awak sehat timbul garing jadi sehat. Siapa yang mendatangkan itu? Siapa yang menggaringakan? Siapa yang menyehatakan? Nah, itu sekira kita ingat lawan Allah. Allah betampai lawan kita nih, betajalli lawan kita. Wa kamalil a'dha, dan sempurna anggota-anggota. Cakal Allah mahandaki bisa aja kan berapa banyak orang yang kada seberuntung kita, anggotanya kada lengkap, anggotanya kada sempurna. Jadi kita bersyukur benar. Wal kasbiyu, kan tadi nikmat duniawi itu ada wahbi, ada kasbi. Wahbi itu dua, ada rohani, ada jasmani. Nah kemudian wal kasbiyu, dan nikmat duniawi nang diusahai. Arti kita mesti berusaha, Contoh tazkiyatun nafsi, membersihkan nafsu, membersihkan diri, anir radzaili, daripada sifat-sifat radzail nang buruk. Dari sifat-sifat nang buruk di hati, di diri ini ada pahirian, hendak hilang mesti berusaha.
mesti berusaha. Di diri ini ada ujub, hendak hilang, mesti berusaha. Di diri ini ada sombong, hendak hilang, mesti berusaha. Itu kasbi ngarannya. Memang ada nang kada berusahaan juga. Seperti orang-orang yang majdzub, wali-wali majdzub ditarik Tuhan, sehingga inya bersih jiwanya, bersih dirinya. Itu Allah yang menghendaki. Itu jarang, tapi ada. Mun kayak kita ini bila hendak bersih diri, bersih jiwa, berusaha. Tuhan sudah berjanji, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Tuhan kada berjanji bila berusaha, berdagang, sugih kada berjanji Tuhan. Bila bercari, berduit kada berjanji Tuhan. Tapi Tuhan berjanji bila bersungguh-sungguh pada jalan kami, lanahdiyannahum subulana, sungguh kami beri petunjuk mereka akan jalan kami. Pasti akan terbuka jalan. Kita hendak membersihkan diri dari sombong, dari ujub, dari hasad, karena itu nang mencegah kita dari sampai kepada Allah, nang mendinding kita kada melihat lagi jalan menuju Allah. Berusaha kita menghilangkan itu, Allah menjamin pasti Allah akan berikan hidayah, terbuka jalannya. Tazkiyatun nafsi anir radzail, membersihkan nafsu, membersihkan diri, membersihkan jiwa, anir radzail, daripada sifat-sifat buruk. Wa tahliyatuha, dan menghiasi jiwa, bil akhlaqil mardhiyati, dengan akhlak yang diridhai. Itu termasuk nang kasbi juga tuh. Bila ada orang diberi Allah anugerah dapat nikmat nang besar tuh, terbuka hati, terbuka pikiran, hendak menjalani jalan menuju Tuhan. Maka jalan pertama takhalli, membersihkan diri dari sifat-sifat nang tercela. Bila sudah bersih, hanyar tahalli, menghiasi diri dengan sifat-sifat terpuji. Bila dua itu jadi, nah hadangiha anugerah nang ketiga, tajalli, bertajalli Allah di hati, di jiwa nang sudah bersih dari sifat tercela tadi, nang sudah berhias dengan akhlak terpuji tadi, dapat tajalli. Allah bertajalli di hatinya sehingga mereka selalu melihat Allah Ta'ala. Itu tajalli ngarannya. Misalnya si fulan ini minum, nah bismillah, bisa minum, bismillah. Hilang haus. Nang dilihatnya itu tuh bukan banyu itu nang menghilangkan haus. Bukan banyu itu nang menghilangkan haus. Tapi napa ketika inya minum, inya melihat Allah. Inya melihat Allah nang menghilangkan hausnya itu. Nah, itu tajalli ngarannya. Salah satu bentuknya tuh. Ketika makan, lalu ampih lapar, ini kada melihat makanan itu, kada nang menghilangkan lapar tuh, kada. Ini makan. Lalu ketika sudah makan timbul kanyang, tapi nang dilihat itu bukan makanan nang mengenyangkannya itu, kada. Nang dilihatin apa? Ketika makanan itu nah masuk ke parut inya, Allah bertajalli di hatinya sehingga inya melihat Allah yang menghilangkan lapar itu, bukan makanan. Nah, jadi terhindar daripada syirik. Terhindar daripada syirik itu. Tajalli itu betampai, itu macakan itu benampak. Garing, minum obat. Amun kita ura-ura nang terhijab, tadinding begitu garing, atau misalnya sakit kepala, minum mai Mixagrip, nyaman benar dia. Aku jadi benar kepala dia, asa pacah kepala. Napa?
ya amnya begitu bau minum obat bisa grip ampih dasar patin bisa grip ini. Itu sampai ke hati bepandir itu sirik enggak? Sampai ke hati. Ayo, angkat disadar kadi kita. Aura di sin laparan je parut. Sin laparan parut. Makan dari jago jauh nyaman benar makannya. Nah, kanyang parut aja. Sampai ke hati bepandir makanan itu nang menghilangkan lapar sirik kita. Mun orang nang hatinya bersih dari sifat-sifat tercela, hatinya berhiaskan sifat-sifat terpuji, inya Allah nang batajalli di hatinya, sehingga Allah tuh nampak dilihatnya. Nang melihat tuh mata hati lah, mata hati, sehingga kadang melihat lagi nang lain, hatta dirinya nggak ada melihat lagi. Artinya bila haus minum bismillah. Haus, ampe haus nang dilihatnya apa? Bukan banyu itu menghilangkan haus. Nang dilihatnya Allah nang sudah batajalli di hatinya itu. Allah itu nang menghilangkan hausnya itu. Minum garing, minum obat. Minum obat. Ada obat kada nang menghilangkan garingnya itu. Ada obat kada. Tapi ketika inya minum obat, nah Allah batajalli di hatinya. Beriringan dengan masuknya obat ke dalam awaknya, Allah hilangkan garing dari dirinya. Tapi nang dilihatnya bukan obat nang itu, nang dilihatnya Allahnya, karena Allah sudah batajalli tadi. Pahamlah itu, pahamlah. Paham kada? Paham kada? Banyak yang paham, itu paham mai. Cuma kenapa kita lawan Allah nih banyak lalainya, lawan Allah banyak kada ingatnya. Padahal kita tahu baik mengaji sudah banyak nih tuh. Jadi kebanyakan sifat manusia ini maulah tadinding lawan Allah tuh dua. Entah nama manakah kita nih. Yang pertama jahil, dasar bodoh, dasar kada tahu, karenanya kada mengaji. Itu penyakit kebanyakan orang dah. Nya kada mau mengaji lalu jahil. Jadi makan nasi nama nganyangi. Bila haus, bau minum jer. Minum nang menghilangkan haus. Bila garing, bau minum obat jer. Obat yang mengampihakan garing. Jadi kebanyakan orang-orang jahil ini matinya suul khatimah karena syiriknya itu tadi. Atau orangnya mengaji menuntut ilmu tapi tetap tadinding lawan Allah. Sebab napa? Ghaflah, lalai. Dan Allah sudah mengatakan itu wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum musyrikun. Kada beriman kebanyakan mereka dan Allah kecuali mereka syirik. Ya kayak kita nih percaya benar lawan Allah, cuma karena kita nang ini nih mungkin dihinggapi lalai sehingga waktu makan kanyang, nah di hati kita karena kita lalai lawan Allah, tak pikir makanan nama nganyangakan. Padahal makanan tuh banyak aja, makanan tuh orang tuh makan, orang tuh lapar, belum makan lagi timbul kanyang, adalah orang tuh asal sin laparan, belum makan timbul kanyang. Contoh aja nang nyaman dipaham aja nah, orang tuh kawitan misalnya kawitan, nah hendak makan sudah. Ini di hadapan nasi ini hendak menyuap sudah, babunyi HP, nah, ada rumah beri anak pian kecelakaan, nasi di hadapan nggak jadi makan tak.
Ya ada. Anak pian di rumah sakit. Ada jadi makan asa kanyang parut. Nah menciptakan kanyang itu apa? Bukan habar itu Allah. Atau yang lebih nyaman lagi nah, orang tuh haratan jatuh cinta, haratan mabuk cinta, haratan kasasahangan, haratan hendak makan, berbunyi HP, ujar biniannya, kak kita putus, ulun hendak kawin, dan Haji Udin baparan ulun, nah misalnya, ya pak, kayak pemerjuke. Bisa aja dimakan dah. Ya lah patahan. Bisa bakurus patahan dapatnya habar nih tak. Wa tazyinul badani, dan menghiasi badan, bil hayat, dengan keadaan-keadaan al-matbu'ati, yang ditabiatkan, wal huliyil mustahsanati, dan perhiasan yang dianggap baik. Itu pun kasbi juga, menghiasi badan, saya kira bungas, pakai skincare. Bahari orang ada skincare-an orang bahari lawan harang lawan melirang bahari apa tak? Belum pupur bares lah, barilah pupur bares saja, nah pina kayak pantul muha juga. Ya, tapi sekali dibuang, ini pina beresi muha orang. Wah ini macam-macam. Tuh kasbi, tuh usaha tuh. Tapi nang karena skincare kah nang maulah, nang maulah asal hirang timbul putih, lain skincare. Tuh Allah itu nikmat duniawi kasbi ngarannya. Nikmat duniawi kasbi nang diusahai. Aku sekira mau aku putih berskincare. Bebinian Jepang lakin kada kala ada mayar skincare kada kala. Ada kala. Jangan pakai skincare kita, jangan. Duitnya segan tabung aja, segan menjujur. Ikam biar skincare anu putih tapi menjujur. Jangan basikin kiran. Wahusulul jahi, menghasilkan pangkat oleh orang anak jadi bupati, jadi gubernur, jadi presiden. Wah, usahanya luar biasa, luar biasa. Jok-jok kesana kemari. Aku aja masuk hutan keluar hutan kampanye. Wal mali, menghasilkan harta, berusaha juga Pak, berusaha juga. Nah itu nikmat duniawi nang kasbi, nang berusaha. Kemudian wal ukhrawiyu, nikmat akhirat. Kan nikmat Allah itu ada dua tadi, ada duniawi, ada ukhrawi. Nah masuk kepada ukhrawi. Nah wal ukhrawiyu, nikmat Allah yang bernisbah ke akhirat, ayyaghfira, bahwa maampuni Allah ma akan sesuatu farata yang telidur, sesuatu yang telidur itu yang taksir, ma farratatnya tafrid, ifrat, ma farrata, sesuatu yang telidur, sesuatu yang kurang biris saja, teman-teman paham. Minal abdi, daripada hamba. Kemudian kayak kita sembahyang kada biris kalau perratangan tafrid, kalau ifrat itu lampau batas, kalau tafrid kada biris. Sembahyang kada biris, diampuni Allah Ta'ala aja kita nih. Ibadah kita kada biris, berzikir, katan berzikir ya tuh
kaingatan pahumaan. Hatan berzikir, kaingatan dagangan. Haratan sembahyang, kaingatan dunia. Iya tuh Allah maampuni aja. Allah maampuni aja apa-apa nang kurang biris. Imbah diampuni sidin wa yardha anhu, maridai Allah anhu daripada si hamba itu pulang. Imbah diampuni sidin, diridai sidin pulang. Apalagi Allah Ta'ala nih lawan kita. Imbah diampuni dosa-dosa kita, diridai sidin pulang. Imbah diampuni apa-apa nang kada biris, diridai sidin pulang. Iya. Imbah nito wa yubawwi'ahu, bacanya atau kepada ayaghfira, wa yubawwi'ahu, dan yubawwi'a menempatkan Allah hu akan si hamba fi a'la illiyin, pada sepaling tinggi illiyin, tempat nang tinggi, ma'al malaikatil muqarrabin, beserta malaikat yang muqarrabin, yang dihampirkan lawan Allah, abadal abidin, selama-lamanya, selama-lamanya. Ya surga maksudnya, fi ala illiyin tuh ya surga maksudnya. Kemudian wa qaulun nazim daimil ihsanihan, berarti kita hanya baca kita apa? Abda'u bismillahi warrahmani wabirrahim daimil ihsanin. Apa daimil ihsan itu? Mutatabi'il i'ta, berturut-turut pemberian, wal in'am, berturut-turut nikmat, min ghairin siram, dari ketiadaan insiram, ketiadaan habis. Kada bahabisan di kita, dari ketiadaan bahabisan, kada ada bahabisan nikmat Allah tuh sampai ke surga, malahan nikmat berbanyak. Sampai ke surga malahan nikmat berbanyak. Dunia ini cuma apa, ibarat nikmat itulah Allah ciptakan 100 nikmat Allah Ta'ala itu tuh 99-nya di surga, satu aja nah Allah beri di dunia nih. Nah fahuwa, maka kalimat perkataan nazim daimil ihsan itu takmilun, menyempurnakan lil bait, bagi bait syair. Abda'u bismillahi warrahmani wabirrahimi daimil ihsani, berkekalan kebaikannya. Asal arti daimil ihsan itu berkekalan, dasar kekal bang kebaikan Tuhan tuh. Mbah di dunia, di akhirat pulang gak enak. Malahan di akhirat nang iyanya di dunia satu aja dari 99 nikmat nang Allah berikan lawan hamba-hambanya. Nah, kemudian alhamdulillahil qadimil awwali wal akhiril baqi bila tahawuli. Nah, wallahu a'lam.